Izzy Ogbede, you fucked up. Big time. Boom. Why? Why you do am? Why you no send message to Mary Edos? Since you wan do something, you wan do saga now. Me don saga you well well. I no dey fear you again. I no dey fear saga again sef. If you saga me, ma me you ya kineto. Ya ze kino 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 la me gbere. Eto ma easy now. Now. I no dey fear saga again. Na before before I dey cry. Izzy Ogbede, you fuck up too much. For this one wey you do so, I still like you, sha. But no be like before. You fuck up for this one. Why you do am? Eh? Uga jeke no vena gwe umayeke nwayeke na mena gwe umayeke na ovena kawe omesogoda. Omesogoda uwehi omesogoda. We no ye oh me go aswe for mommy. Ya ya dan me hu ana make na go aswe. Izzy Ogbede, wetin you chop the day wey you do that video? Na pounded yam? And egusi. Uga yeke na mena gwe uma yeke no vena kawe. Omesogoda. Omesogoda uwe hizi egbe o. Omesogoda. Uma ye, uma ye. Me. Na me be the last person wey go saga Umenwe, my brother. As e even be say if Umenwe saga me, 'cause I no go curse am back. Because the way I take appreciate am too big. No matter wetin e go do, even though say Mary Edos are oppression, I no talk. And me no fit, even though say Umenwe dey insult person wey I like, I no insult am. I live on a social media. I no insult am. Why I talk this thing be say, Ekia Queen come. You know, you remember when Rita dey beat you? Rita beat you. I was just trying to say that you win. You dad. Say that. Just to help you. All everybody was helping you. You no know. When person dey saga you for Facebook, wey be say the saga big, eh? If people come put hand, you know wetin God do for you, eh? And now, na style everybody take put hand. Me put hand. I come dey do referee. Ah, Izegbe na him win. Na just to knock Rita down. You no know. Iyeki, Iyeki, eh? She tell Ukoki, ona mami, ona monya hu. Ekia. Ona gbalu Ukoki. Ona we, ah, Rita. Iyeki really deal with Rita that time. That time, you no remember again? That time you come dey post a picture, Iyeki 1 billion. I just dey look say this girl, you be 419. I dey see everything. You get one Monica picture wey you post. Ah, that picture, wo, wo. You come say, wow, what a beautiful. I come say, ah, why Izengbe go post this kind picture? You no fine now. The makeup don just rough. You don dey mock am. Why? Why? The time of saga, when person dey saga you for social media, if you see person wey go say, I stand with that person wey dem wan kill, hell, na great thing. Yes. Even Though say Iyeki don first saga you before, Monica, e no mean na so e never first saga me before. Eh? Me don first saga am before. But as all of us dey go, we dey see. Yes na. As all of us dey saga each other, and when we see say person, neutral person just come, wan do anyhow, ah, the rest of us, everybody go quo, my quo, miogo, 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 lao. Eh? You no remember these things again. You dey chase Monica. You dey chase Monica. Say Monica come. Okay, Tobi, if you say make we really talk truth now, make we talk. The time wey you carry that thing come out, wey you dey wear pant and bra, na Monica say make you do am. Talk truth. That time me even saga you. That time. Because Ogbogbogbunu, the Totogo Yome Viokpo. Why you do am? Why you carry big Toto come out? Everybody go talk. Put why you come dey blame everybody? Say everybody saga you, you cry. Well, no, you are around, oh, wa. No, I'm not, no, no, no. What do you expect people to do? Eh? Talk now. So for you to say that everybody saga you, that you want to start sagaing people now. Now you know, my dear. Now you know. Nobody do you bad thing. Now you carry Toto come out, big one sef. Now everybody come say, hey, hey, we no dey do this one, oh, we no dey do this one, oh, we no dey do this one, oh. Uh-huh. So you want say as you carry Toto come out, we just social media people, the Toto no be small Toto, na even big one. We social media people, make we not talk. Make we enter house, make we keep quiet for wetin we never see for our community before. Ah, we go talk o, Izengbe, we go talk. No come dey do now say, ah, no, ah, that time, dem too do me, dem too do me. Na you carry big Toto come out, nobody do you. Eh? You dey understand now. This saga wey you wan start so, e go over you. Because everybody go win you. No, don't talk am again. Hey, èmi no gbera, eh? Even me, eh, I don do some kind live video wey be say na oseke seke. Arijere, if you do something wey no valid, people go attack you. You yourself, for inside house, you go say, ah, this thing wey I do not good, na make dem attack. You forget. Eh, why you come dey carry the matter dey come now? Eh? You no win, eh? You no win. Because nobody go join you for that big Toto wey you carry come out. Nobody. Because this is not white. We are not white. We will talk. So, for you to insult Monica, it was very bad of you. It's a shame. A big shame, oh. You go say you dey analyze. Why you not analyze me? Analyze or ime okpo. Why you not find another person? You no talk say na view you dey find o. Eh? You no talk say na view you dey find o. Dem no dey talk truth for this social media. Ona meme dey like you or now. Eh? Iya tamata. Eh, ohan gi ya wa ta we message to me those. Ekineki awa gbewa. People you say, na me dey those wan send message to. We know am na. Eki wa gbewa ni. Then they select people wey dem dey saga. Monica, eh? Oh, Monica get good mind. For this social media wey we dey, eh? You know how many times wey I don saga Monica? Hey! I go just sit down, sit down, sit down. I say, oya, come here. See you. See your this one. See. But why I no go ever saga Monica again for all my life, for this life the way I dey? Wetin she do for me for my mama burial? Hey! I never see what, go watch the video. When I go now, I never see go Monica work, go find that video. But the people tell me everything. I say, eh? Really? Now, so my brother, meanwhile, these are two people that come rain, come shine, sunshine, maybe as never, never I go saga them for my life to give for social media. If I no see something to do, I will just wear dress, I just come dey dance. Ime mana gi me mi gi ta social media, me wa se wa gbe. It's okay. Dan ni ya gwale, gwale man here bona. Eh? Ni he atawe okay. Now, meanwhile today, now, no, these two people that I just mentioned, Meanwhile and Monica, where dem dey for my heart, eh? Oh my goodness. Even though say Monica saga me sef again now, I no go fit say, "Monica, see you." No. No, no, no. If I talk to Monica, maybe I wan send message to person. Monica go still understand where I dey go. When the media men nyonse, umenwa Monica yana vie what that day. And then win them. Nya kali nya kwa bia na pish, pish, pish. I can never forget that thing. Not even in a hurry. So now, one day now, man, no, here is no. Monica. Imenene. What are you playing monetization nonsense? I be men one, hey, hey, can you? What are you playing monetization nonsense? I will never do it. So I want to use this opportunity to thank Lady Monica and my brother Umenwa for standing for me when I was in Nigeria. 'Cause agawe mere dosi wasunu igwagwezo. Never everybody for young women for social media. It was not be Umenwa and Monica wey dem stand for me, Lady Monica. All of them for young win me. Yeah, well, mere dosi wasunu. So for that, Iziegbe, e go happen again. No social media with you. Let's see how it goes. Time dey come when you go take find Monica eye for this media. Yes. And your real way. Odu ada. 'Cause e get some kind matter wey Monica go carry, eh? Dem no fit win. That person, even though say na Odonga, eh? So far make truth dey, Monica na go win am. So far make truth just dey. What say I ne? Iziegbe, time dey come. Well, say, mommy, God bless you. Time dey come when you go take look for Monica. Udegbe mi o. Oni okpa no dey ya. Nene mi te mo okpa no dey ya. Na na na. Dio kan ga je rege ni. Well, udegbe mi Monica, Monica no go even gree again. Monica no go ever for her life try and say Iziegbe ino ya agbina ne. Don finish. Go mark am down. For this thing wey you do. Atori okpa, omase imeva zoe. Small, small for this life. Mona dey get sense. You say, una, all of una wanna look that video of Monica, wey Monica say Ebony call am. Na many people wey dem get sense. Na im know say Monica wan close that chapter. Monica oye say ya close we ona ema le ho. Even me, I close am with style because it's truth. Everybody just wan help that girl, Ebony. Because the thing was so horrible. Esther Matala dian, but Otamowa. Odekunya, but Emanotama, Odotala dian. It was real, it was truth. So everybody wanted to cover for Ebony. You understand me? Eh? Everybody want cover for am. So Monica just say, Ebony call me. He say, eh? But when me talk here close, eh? But money zua, huh? Who be you, Monica? Who be you, Monica? Where Ebony go call? So no be person abi. But wa gari bawa o, wa gwale here. No do help wa. Wa here we me, wa gwale here, no do help wa. Na see una life na. Eh? Okay, when Monica talk say Ebony call me, e to say una no curse am. The live video wey Monica come do for Izzy Ogbede, for Ebony, which one come better pass? No, na do at Ebony. Una come happy then. Only wa like, awa ati Ebony, no wa saga, wa he, wa ya dano, yo dano, wa sano. Eh? If to say Ebony no even come out, come say, ah, Monica, me call you for what? Monica no for no vex. You wey be Ebony, eh? You know see the way Monica take talk, Ebony call me. You, everybody know say Ebony, me, I know say Ebony no call am. I know. The way she take talk, ah, I know say, okwo na, oh, no jump for. Oma, oh, no gwan kan na, because I want to know. Go see when she come talk about the matter. Go see how many view wey watch am. But when she talk say Ebony call me, nobody no, there was no view because she no care. Monica be no care, even though say view no be not there. Monica be no care, but all not wa help her. Izzy Ogbede come go talk. I spoke with her. Yeah, Ebony, I tell her not to call anybody. I told her that no, easy, man. Eh? You where you, Ebony see you, you be ashawo. Ashawo kobo kobo. Me where I be Mama Ashley, Iye Battalion. Eh? You dey call me, me we be friends. Because you know say I no be ashawo. Say na only kitchen I dey see me. Yak my kitchen dey ya woto. No give me boy la ja gbo gbo gbo. Ogi osi we Ebony. O ma be ge mi ya no snu ge mata no. Iwe wero wo he, Ebony. Otolo we, igwa, igwa, igwa. O ewero. Ta, uriagbe, wa we. November, ni ama wo we. This one, you open to everybody, say you did it. You do it. Yes, because of Honoria Lua, the number one spoiled person on Facebook. Oh, wa we gba, say no ma kpu e lada gbogbogbo. Awe ge bo we ge fada. Nugwe ya, we tie gelegele we na te Monica. Ama ma se we ti Izzy Ogbede. Izzy Ogbede no ma kpu e lada. Awe ya tie. Awe tie your bestie. Eh? You are sawo kobo kobo. Big one. What matter? I come dey join you that day. Because say everybody want you say I take join, you come dey say e no get. Come, if everybody face you, you fit sue us. What is it? Ta, ta, ta. Na Izzy Ogbede o, now we want to face you so. This matter no go die like that. You do am inside bedroom. As Izzy Ogbede toto big gbogbogbo. Na so your toto big. Ebony, when you go, you kwa we gbogbo, ekebe we ni. Eri we kan we aye gbofti. Tamata. Eh? Izzy Ogbede. Eh? Idua, Ebony dua, idua. Oshoke Esther. Èmi náà gèlè sùn náà, ọgẹlẹ wá ṣòkò. Esther náà ìgbà ó bí àná. Esther wọn mẹ ìyẹn kí bẹ́ẹ̀ ní English. English náà ìgbà bẹ́ẹ̀ nìyẹn. Now they hear. She do am. U ge Ezakwa, odu Ebony Ezakwa ro Ezakwa ye gbum. U Ezakwa wa ro. We gha ri Ekonka lele gbe no azin yo. Ekonka wa azin yo. Ekonka o wa ya vo me ma elu ede, but Ekonka we ge no na ye na ge na na na. Wa wa azin yo, o wa help. Ekonka. Yes. Vbene uwẹ wa rrie Paris vbe ẹdẹ rẹ, wa rrie Ekonka wẹ. Edido, eki Ebony ne ro plastic ẹgba e, Ekonka wa masẹ. Because eki ebo ye fiala, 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 Ekonka, ubẹghe e. Wa wa ziẹn ye ukpa sef, you don arrange yourself. Disgrace. You come, see now, what nonsense, because they say make they keep quiet. Yan han do, alright, wa kiyan o. Wa vbe ke o. You say, where Ebony go call Iyeki? For what? Who is Iyeki? But Ebony call you when you carry ekpo and gbogbo come out, say you be ashawo wey don marry. If na we tavu no be anything. A gbọdọ na tẹvanta. U ta vbe khuemu wẹ o. Now let me one I dey admit this something hook me. If something not good. When something dey happen to me for social media, I come tell the whole world say this thing pain me well well. But all who wa ba do agun ye mo ere. I be ashawo wey marry. U ta vbe khuemu wẹ nu la wa. Na wa na gbọn ya wa hẹn. Where Iyeki stand for social media as it takes now, you no fit stand for there. Izegbogbede. Who set him, my dear? Who set him? Okhuo no ghi mu ekpu we lada ne gbogbogbo. Agbọn ya hue ne. Even me, I don finger you. Yes, when we ya mu he lada wa ghe we ana we. Everybody don put. Wa gha mu disgrace ne social media, wa do agwala wan wa kian mo yo. Iyeki ghi no. Iyeki o ghi va tu iyan no koto. Ono na kian wo ghe. This language is your own, so I don't like it. This is a page native. Me tell you say me sabi speak English. Awere bo, awere father. Eh? Wey dey say, this language, this language. Megwaze boy, are you in Izegbogbede platform that is saying, no, I am, you are in Mary Edo's platform, Mary Edo Polo, Oviedo Pataki. And that now, eh? No good, no, anybody. Me no say you know I'm here, ki hu abi ana. Monica, me no here easy, in fact. Oga, when you de baro na, no de baro do gbe. Me no isunu. How come? Why it happen? Eh? Abi na because na they call each other. Maybe me o. Chai! Mona see me o. He say, when Ebony called me, I told her not to call no any live video presenter. I told her never to call any live video presenter. You! You better pass live video presenter. Izegbe. Agbọdẹ atẹmata. Wo wo ni yi wọn na ya sin o, ni ye ye wa o. We ma se live video presenters ni weta ni. We mi ma ro pa pa mo pu imala da i mese wa ba e gboto ye fien because ikpolo very o. Eh? We mi me mo imela da pu e. Eh? We no mo pu e la dia. We bu wo gi ma se ma ya. What are we going to do with you people, two prostitutes, by the way? To do what? Two of you are disgrace. You and Ebony, you people are disgrace. Big one. Big one. Disgrace, disgrace. Awa mi, awa mi, we bugwa disgrace. Eh? Who actually let Ebony know that no me disgrace? As I dey now, if Ebony dey come, I dey with my man. Where I dey with my mind, where I stay with am before I carry am comot for there, I said, "Love, let's go." Iri ebe tan. Because other family ti mi han wa ya hear ba. Ebony wa beg, o wa lele. O we quick put am beg. O we, you know me, nobody dey here. Oh, ko ya we. When the deed is done, the deed is done. Me wa ya zoe. Eh? Iyeki does not call anybody. Eh? Why me nigita? Eh? Me no sunua. I can, Iyeki have helped so many people on this social media. Iyeki don help too much people. Wey me dey see. So tornado ya se gbe me. No gi wa we gbe me, o wa gele shock me. O wa shock me, o ye shock me here. In fact, Iyeki, emon ka keke, o ti me un me we. O ri e, e power ni me, ni me ya gwa ve de ne na, me social media. De go e, ya gaji. So te bedi. E mo mi e ya, ga ta wo ime, me de do si wa ye be ye, ile do te bedi ve mama. So that is it, eh? I don't like it, eh? When people just like to come out and insult people anyhow because it's social media, I don't like it. It's very bad. If you like, come and insult me. Oh. Na me be Buga baby. Ofune worldwide of Belgium. Egbe megbe. Nwa. No ya gbe megbe. Eh? Ito ta siko ife ko awoto. Ife ko do live video anu ene do are me. Ede wa se ife ko areva. Because ema ni leve hin ya ri weto, egbe to we ya ne. We mi ife ko areva ni. Ni mi aya, ni me hin do ya depressed do we saga eme. Eh? Eto ni me magi u ne ma, ni ema ni pe ne, eh? Me do mi etin, we wa saga eme, me a met me ya weto hin. We a saga me a sample eto. Now you shame. Yes! Mero we. Because I just want to talk the truth. Simple truth, nothing but the truth. I think only Yeki followers should stop supporting anybody. She's supporting, okay. This is getting too much, okay? No! Yeki no understand. I no understand. This is not good there. The way Iziengbete insult Lady Monica is bad. Not be now again now. That maybe before. Men one wey is just a insult Lady Monica, Monica, Mona leave men one. Nothing lasts forever. I no go fit stop am. There is nothing I can do about it. I no fit come out, come, you see life. See as the thing gbalo me put for ground. Umenwa na my own. Monica na my own. See as this life no balance. Na only tears I dey shed when I dey see Umenwa dey insult Monica. There's nothing I can do. I just look, look, iwa fie unwe wa kpa. You see, Ebony can't choose. Ebony, where they fuck for inside bedroom? Ije o. Elagbon.